Good morning. Itu Akashvani Kohima. Phujur laga khobor puri ase Imkong Nongla. Prime Minister Narendra Modi ba biswas janaise India do ahi thake sal khan de aviation sector de tisra wala sobse dangor global market hoi jabo. Tai pra koise Make in India aro Make for the World laga supna niche de aerospace manufacturing sector de notun hobida khan ulai thaki ase. Modi pra koise India pra aviation sector karne maintenance, repair, overhaul, MRO hub ekta hobole paribo. French President Emmanuel Macron logote Air India aro Airbus majote agreement te ekta virtual meeting jua kali rakhia samay kotha kure Prime Minister Modi pra koise ki desh laga growth te civil aviation pra dorkar kam tu kuri di ase. Tai pra koise ki Indian aviation sector pra ahia 15 sal samay te 2000 opor hawai jahaz khan tu dorkar hobole ase. Etu agreement dangor kamyab hoise bili koi Modi pra koise. Etu pra India aro France majote dorkar partnership laga takot kuri dia tu dikhai ase. Tai pra koise etu pra hawai jahaz laga dorkar barhai thakia tu bi punchai dibole motob dibo. India France juri di Prime Minister pra koise ki duita desh pra bi alag alag issues khan de Indo-Pacific region de security aro takot, global food aro health security khan milai kena bishi motob di ase. Tai pra koise international order aro multilateral system takot kuri balance rakhia de India aro France partnership pra dorkar kam tu kuri di ase. French President Emmanuel Macron pra India logote aerospace sector de dorkar partnership karne hobida dia nimite congratulate kuri dise. Deputy Commissioner aro District Election Officer Wokha Ajit Kumar Ranjan pra Wokha aro Longsa Bosti laga leaders logot nijor kam aro zimidar tu uthai kena district bhitor te shanti aro milmilap rakhibole kuno election logote joria kam te shamil nokoribole karne manu khan logote hikai dibole onurodh kurise. Etu duita bosti laga leaders logote ekta coordination meeting jua kali Deputy Commissioner Conference Hall Wokha te rakhia samay kotha kuri Ranjan pra leaders logote janai dise 144 CrPC tu lagai rakhi ase aro tai khan pra manu khan logote enforcement laga janoni dibole aro election model code of conduct laga janai dibole onurodh kurise. Tai pra koise public rallies rakhia, procession ja aro public meeting khan town bhitor te rakhia tu mana ase aro etu khan rakhibole karne DEO pra approval aro ijazat lobole lagibo. SP Wokha Autula T Imchen IPS pra manu khan logote onurodh kuri kena social media aro dusra news platform te events laga thik aro husa na jani kena kuno misa khobor khan bhag na kuribole koise, juntu pra kanun aro hukam te dukh ulai dibo aro biya obostha hobole dibo bili koise. Etu logote Village Council Chairman Longsa aro Wokha pra District Administration aro Law Enforcement Agencies pra janai dia tu manibole aro paria sob motob aro milmilap di kena eke logote milai kena ahi thakia election tu bhal pra conduct kuribole shanti obostha rakhi dibole karne biswas dise. Deputy Commissioner aro District Election Officer laga office Kohima District pra SVEEP campaign niche te inter college speech competition ekta tu kuno voters khan piche na chari dibo laga theme te Kohima te jua Sombar jorga kurise. Students khan logote kotha kuri Deputy Commissioner aro District Election Officer Kohima Shanavas C pra tai khan logote ekta bhal wala din karone thik aro bhal leaders khan chunibole nimite nijor vote dhalibole onurodh kurise. Speech competition karone Wangshi Konyak Cross College pra first position tu paise aro Zeziniu Chozo Baptist College aro Hiolo Tisla Kohima College pra second position tu paise. Dimapur, Chumukedima aro Niuland District bhitor te public aro private laga 11 hospitals khan te sob kisam bimar karone nijor hospital te cashless transaction karone empanel kuri dise. State General Election 2023 laga poll personnel logote etu janai di kena Deputy Commissioner District Election Officer Dimapur Sachin Jaiswal pra koise, etu hospitals khan tu ase Assam Rifles Composite Hospital, Christian Institute Faith Hospital, Nikos Hospital and Research Center, Nagaland Multi Speciality Health and Research Center, Olive Christian Hospital and Research Center, Eden Medical Center, District Hospital Dimapur, PHC Khohopoto, PHC Niuland aro CHC Medziphema khan thaki ase. Aru Nagaland State Council of Educational Research and Training, SCERT pra Nagaland te sob schools logote janaise, academic sal 2023 karone curriculum aru syllabus tu pre-primary aru elementary level te revise kuri dise. Etu karne SCERT pra schools jon khan pra SCERT curriculum follow kuri ase, etu khan logote revised version tu refer kuribole anurodh kurise. Etu pra janai dise, curriculum aru syllabus laga soft copy tu SCERT laga official website Nagaland te pabole paribo. Aru aji phujor laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karone bhal din hobi.